Алматын жігіті ғой. Алматын жігіті ғой. О, бұл емшілердің төрағасы. Бүткіл Қазақстанның, а? Сол емес па? Кішкене арта тастар ғой, деме. Оу, бер қара, бер қара. Түбін, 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 түбін. Дұрыс болды ма? Ардаға, мынау дайын болғанда Кәкен аға жіберем, ол сізге жібереді, көресіз. Кішкене бері қара, қисайып кетті. Жоқ, бері өзің қара тарт кішкене. Е, міне болды. Мынанды кішкене зөт. Анаға ары қарай жақын отыр. Зөтем бе? Аха. Кішкене өзіңізге ары қарай. Оп, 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 болды, болды, болды. Ha, енді тұр, енді біреу.
نا بیار جان جا و جون سو وقت بیت کتر. جو منا جا. Өзіңе қарай, өзіңе қарай. Оны түбі дұрыс болмайды. Аста топырақ салып жіберші. Аста, аста, иә. Мына жанын алып жіберші. Тоқта, рамазан, тоқта, аман. Ішіне тастайсыз ба, топырақ, аман. Иә, иә, ішіне тастай сал. О, болды, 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 болды. Иә, міне жетіп жатырмын. Мен аң көр, рамазан. Дұрыс па? Мынау дұрыс болмай тұр. Мұратбек ше тұра тұршы. Мынау, мынан тарту керек ары қарай. Көтерш, көтерш қайтарын. Суырба, суырба, суырба. Ә, дұрыс болды. Лепсісті бидомда қалады. Одан кейін 40 жылы әскерге кетіп, 41-де соғысқа қатынасып, 45-де сержант болып қайтып келеді. Ауылға баруға қорқады, білесіз ғой байға. Байдың баласы. Иә. Бұл аты жөнін кім дедіңіз? Жексенбек әкеміз аты. Жексенбек. Фамилиясы? Құдайбергенов. Құдайберген. Герой сөз тұрды. Әкеміз участник. Лепсіскі бала, шорағаш айтып сөз. А? Лепсіскі деп олар ғой өзіне айтқанды айтып сөз ғой өзіне айтқанды. Тауда лепсіз бар ғой, детдом интернат болды ғой, сонда кем оқыған. Одан кейін мына неде Андреевкада кабинет комсомолда болды да соғыс кетті ғой. Одан кейін бары қайтқан жоқ та не келді, Талғар ауданы бар ғой, Талғар. Иә, иә. Сонда комендатура барады, ана түрік пен гректер тұрды ғой, тамашақ. Иә, переселені. Иә, иә. Сонда папамыз как коммунист сонда жіберді ғой. Сонда бригадир болып кеймек өсіріп 90 жыл герой сөз тұрды болды. Содан кейін мына Николаевка деген жер бар. Баяғыда жолда ауылға қызылорда Николаевка өттік қой ба? Қызылорда. Ескі Ленин жолы, иә. Кем қанша жинағыңыздар? Орнын бір қарабаңыздар, мен ана жаққа шаруамызға барайын. Жақында, жақында. Жақында, жақында. Болсам сиятын болды. Тоқтап тұр, мен сабит қараны белмеймін. Астын қара. Рома. Қисық қолын, ардақтан қараңдар, қисық тұрсын. Қисық тұрсын қара. Ровно. Сейчас, да. Смотри, на, блядь.
А у бармен да? Ол да бар. Ол да бар мен сүргенде. Мен бұл сол маңды арамдық сүргенде.